Lŏm kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi hmâo asăp đŭng đŭ hăng tơlơi ră ruai grăp mơnit mông, grăp hrơi kiăng kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tơlơi čang rơmang, laih dơ̆ng kơ thâo răng kơ tơpŭ. Yua anŭn tơlơi anai Dega News anai kơ brơi ană ƀuôn sang ta tar ƀar mơnuih, tar ƀar grăp mơnuih hơdip lŏn ala anai jing Jrai Đê Bơhnar abih bang. Yua anŭn anai rĭm mơnit mông, rĭm hrơi ta ƀuh kơ ayŏng adơi met wa plơi pla ta hăng tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng hăng tơlơi huĭ kơjĭt, laih dơ̆ng lu mơta hăng tơlơi plư tơdruă. Yua hơget lĕ gơmơi kiăng lĕ tui anŭn lĕ, yua dah abih bang ta ƀuh laih kơ mơ̆ng anai pơtlon dih. Laih dơ̆ng mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, yua mơ̆ ta kiăng rơbat jơlan hơgăp anŭn. Ƀôdah tŭ plư dăng ta pô, laih dơ̆ng pơblŏr kơ ta pô. Rơnŭk anai rơnŭk ƀu hmâo hăng tơlơi ƀlŏr mơsĕ rơnŭk đưm ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang kơ tơlơi anai sui thŭn, yŭn blan laih. Djai yua kơ Prăng, djai yua kơ Mi, djai yua kơ Yuan, djai yua kơ ană ƀuôn sang plơi pla, ană čư̆ čan ta pô. Yua kơ tơlơi djai, ta djai yua kơ tơlơi ƀlŏr dăng ta pô. Bruă ƀu hmâo ƀuh lĕ mơ̆ ƀuh, bruă ƀu thâo lĕ mơ̆ thâo, bruă ƀu thâo gưt lĕ mơ̆ gưt yơh. Ƀu thâo kơmpŭ gưt bruă. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, tơ ih thâo mơ̆ ƀing čar tač rơngiao, laih wơ̆t anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t kơnuk kơna ƀing Yuan. Ñu lĕ đăm hmư̆ ôh ƀing pơthai, lĕ kăn gưt ƀing pơ Mi ôh, ih ƀuh yơh. Ñu huĭ, yua hơget lĕ hmư̆ pơthai lĕ, hơget tŭ yua. Yua hơget lĕ hmư̆ pơ Mi lĕ, hơget tŭ dưn. Yua dah ñu hil pơhuĭ pơthai lĕ, yua dah ƀing pơthai yơh thâo krăn tơlơi hơdip kơ ñu, ngă sat čăm ƀing kơ ană plơi pla. Mơ̆ng pă, tui kơ mơi pô, mơnuih dŏ hơdip, mơi thâo krăn. Ƀing Yuan rŏh, ngă sat mă lŏn ala čăm ƀing mă krư̆ ƀing tơpul đaŏ. Pơ ƀing pơ Mi dih, dŏ anih giăm pô phat kơđi. Yua anŭn anai ñu kah, ñu ƀu brơi ană ƀuôn sang ta thâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơđŭng đĭ met wa ayŏng adơi khăp ing, abih bang hơdră kơ tơlơi Yuan anai lĕ ñu ƀu brơi kơ ta thâo krăn bruă. Ñu kăn brơi kơ ta hmâo tơlơi pran jua gum gôp lơi. Abih bang ih thâo mơ̆ ñu huĭ kơ anai. Ră anai ƀing Yuan ñu ƀu huĭ ih sa mơta lơkơt, ñu huĭ ih sa črăn leng đôč. Ñu huĭ ih hăng nao tơlơi gum gôp. Yua anŭn mơi pơđŭng đĭ ră anai, ră anai ƀuh. Rĭm anih, rĭm plơi, rĭm čar, rĭm kwar. Tui mơ̆ dŏ pơthai anai ñu pơkah phung mơ̆. Yuan mŭt mă hăng Yuan mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Đa ñu lĕ gih dŏ tơpul mơi mơi anai. Tơpul Đêga gih hmâo mơ̆ prăk ñu lĕ ih ƀuh yơh. Tơpul Yuan mơi anai hmâo prăk. Đảng Cộng hòa hmâo mơ̆, đảng Việt Tân hmâo mơ̆, đảng Dân Chủ hmâo mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Đa đảng, đa nguyên hmâo mơ̆. Lu đảng. Pơ lu đảng ta mĭn pơ đảng ƀing anŭn ñu plư đĭ Yuan ñu yơh. Hơget ñu ƀu plư Yuan ñu, plư đảng Jrai pê đa yơh. Hơget yôm Jrai ta. Tui kơ mơi dŏ anai, ană Jrai pê ta, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ƀu hmâo tơlơi hrŏ hrŏ hră mơar ôh. Tăp năng yua Facebook kăn djăp lơi, ih ƀuh. Hơget lĕ ñu kiăng tŭ yua kơ Jrai ta. Ñu pơsua kơ ană Jrai pê ta, ta ƀuh tơlơi anai. Jing lĕ ñu pơsua ta, ƀu djơ̆ ñu sua kơ mơnuih ta ôh. Ñu sua ta lĕ ñu sua ñu thâo krăn, ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn met wa. Laih dơ̆ng, ayŏng adơi ta dŏ čar rơngiao kơ kai mơ̆. Ñu plư hlơi hăng tơlơi đaŏ, ñu nao plư hăng tơlơi đaŏ mơ̆. Pơhrăm brơi kơ mục sư, pơdah brơi kơ bruă ngă yua hăng tơlơi prăk mah yơh. Čŭt pô anai, čao pô adih, lĕ pô anai hmâo sĭt, pô adih ƀu hmâo sĭt. Abih bang ta hmâo pô hlơi sĭt ôh. Yua kơ kâo lĕ kiăng lĕ anŭn. Pô hlơi anŭn pơdah bruă ngă. Pô hlơi thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Ƀu djơ̆ khăp ôh, khăp sa ƀah lu mơnuih thâo khăp ƀah met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Lu ƀu mă, ƀu hmâo ƀiă ôh. Ră anai rĭm čô mơnuih thâo kiăng kơđi čar soh. Tăp năng ƀing pai rơbat rơbat kơ lĕ adoh khăp kơđi čar mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ yơh khăp tơlơi ƀah. Yuan lĕ mơ̆n, lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói đôč, ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ñu plư tơlơi pơhiăp ñu đôč met wa, ayŏng adơi. Samơ̆ mơi kiăng kơ ih, ayŏng adơi ah, mơi pơtă kơ lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih lŏn čar Thái Lan, wơ̆t anih lŏn čar Mi dih, ƀing ih krăp lăng. Pô ƀai thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Anŭn ră anai mơi dŏ pơ Thái Lan anai đa lĕ khua anai, khua adih, khua adih, mơi ƀu thâo krăn khua pô hlơi ôh. Khua ƀai thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Khua ƀai thâo hluh, pơdah kơ bruă ta ƀuôn sang, ta tap. Khua ƀai thâo čem kơ ană ƀuôn sang tŭ tơlơi tơlan, krư̆ mă, krư̆ mơnă. Khua anŭn mơi thâo krăn ñu, mơnuih djru bruă ƀuôn sang. Anai ră anai lĕ, pơdah lĕ, abih bang bruă, ta ƀu kiăng thâo krăn ôh khua ta. Ta ƀu kiăng pơdah ôh. Ƀing Việt Nam ai ñu, ñu kơ răng pơ kơ ñu pô, ƀing Thái Lan răng kơ ñu pô. Tơdơi hlơi lĕ, ta ngă khua kiăng hlơi ruah ta, Mi ruah ta, Mi hmâo ruah ih ôh. Hiư̆m mơi dŏ pơ Thái, Thái ruah, Thái kăn ruah kơ mơi lĕ mơ̆. Jing mơi hăng ană plơi pla ta mơi ruah pô hlơi thâo lăng, pô hlơi thâo hiăp, pô hlơi thâo čuh lum kơ mơi, pô anŭn mơi ruah ngă khua. Khă dah ñu rơgơi kơ adih kơ anai ta mơ̆n ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anai asăp mơi kơ mơi đŭng blŭ, ră ruai anai lĕ abih bang bruă, yua mơi ƀuh. Lu črăn lan laih. Dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Lu mơnuih mơ̆ dŏ pơ čar Thái. Lu mơnuih mơ̆ dŏ pơ čar Mi dih. Lĕ lu Yuan plư laih. Đưm đă ră hlâo tui mă blĕt hmâo mơ̆ ñu hiăp hơklah djơ̆, hmâo mơ̆ hơklah ñu jing hiăp. Gôm tui Việt Minh, Rơmah Juăn, ih thâo mơ̆. Rơmah Juăn anŭn lĕ ñu krư̆ hrŏm ƀing mơi, pơ anih Nam Hà. Ñu krư̆ 5 thŭn ñu ră krư̆ hmâo lu ôh. Kâo pô mơ̆ anŭn 13 thŭn. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu nao pơ Mi hiư̆m pă. Hmâo mơ̆n một phần ñu lĕ ƀu kiăng Yuan, ƀu kiăng Yuan, dŏ Yuan dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Lĕ ñik pô anai, ñik pô adih. Hiư̆m pă mơ̆ng anai ñu hiăp dơ̆ng ñu lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ ƀing dŏ Thái Lan anăm tui ôh, ñu lĕ phrâo ƀlŏr, ñu lĕ Đêga ƀlŏr đôč ƀu hmâo sĭt ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn pô pơhiăp, pô pơhiăp Việt Minh kơ anai ayŏng adơi. Ta khŏm thâo săng tơlơi ñu pơhiăp. Ñu hil dăng ayŏng adơi kơnung djuai kơ ñu pô anăm tŏk ôh bruă kơ lŏn čar. Lu met wa ta djai pơdơi tlâo yua kơ bruă lŏn čar. Lu ayŏng adơi ta đŏk dăp čar dih, đŏk dăp ta ñai, anai yua tơlơi đaŏ lŏn čar lŏn ala abih. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo ôh. Yua anŭn ta thâo laih kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă ta kiăng ngă. Mơ̆ng anai lĕ kơ mơi kiăng đung đĭ, kiăng ta hmâo pran sa pran. Ta khŏm pơdah kơ bruă ngă. Hiư̆m pă ta pơdah, yua pơdah, ơ ayŏng, ơ adơi, gih gir wơ̆t, gih gir wơ̆t. Lu mơnuih hiăp hăng kâo, kâo lĕ kâo bơni tơ ih, kâo kiăng hiăp tơ ih lu mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă kơ mơi hmâo bruă kah, hmâo gơnam kah, mơi dưi ngă bruă. Hiư̆m lĕ ngă bruă lĕ, wơ̆t kơ ană plơi pla pơ anih lŏn čar Việt Nam anai. Ƀing gơ̆ dŏ tơlơi tơnap tap, wơ̆t kơ čar Thái dŏ đơi anih dŏ. Truh čar Mi dih rơngai laih tơ ih, rơnŭk rơnua laih ih, ih gum gôp, mă ih gum gôp, hmâo tơpul, ih dưi djru kơ ană ƀôn sang. Mơi thâo tơ ih ñu quốc tịch Mi, mơi thâo mơi pô dŏ anih lŏn Yuan pia tị nạn, mơi dưi ngă sang ta kơ, sang sa jơlan mơi dưi ngă, dưi juh alum kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng dưi mă hăng tơlơi pơhing Yuan tơjuă čăm piêng kơ ană ƀôn sang mơi pơdah ƀơi UN, laih dơ̆ng thưr pơ anih čar tač rơngiao, kiăng ƀuh thế giới anai thâo krăn, ƀing phung Yuan rŏh, ngă sat kơ ană čar kơmar ta. Anŭn mơi dưi ngă. Pơ ayŏng adơi ta đơi kâo tơña lĕ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ta pơ lĕ khua lĕ, khua pô anai khua pô adih. Tơm pô khua ƀĕ dŏ čar tač rơngiao. Pơ hiư̆m pă lĕ ƀu pơdah ôh lĕ kơ bruă ngă. Ñu lĕ arăng ƀu kiăng pơdah rup ôh ñu lĕ ƀu yơh. Huĭ arăng thâo. Ih pơmĭn lăng met wa. Anŭn kâo lĕ ta mă bruă hiư̆m pă lĕ. Ta kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang hă hơdip kơ ană plơi pla. Tơdah ta hơdip ta kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang kơ ta kiăng ngă khua lĕ. Ngă khua ta hlơi čuwê ta. Ta ngă khua hlơi dŏ wê. Hlơi ruah ta. Mă bruă ƀing Yuan ñu ƀu huĭ ôh tui ih ƀlŏr. Yuan ñu huĭ tui ih ngă biă, ñu huĭ ih gum gôp mrô sa. Dua Yuan huĭ kơ ih nao hăng tơlơi tơpă, hăng tơlơi geh găl. Anŭn anai Yuan huĭ kơ ih. Khă dah ta hmâo phao, phao tong ta ƀu blah kơ ñu, kơ̆t lĕ ta tong kol kiăng lĕ ta ƀu blah kơ ñu. Ta mơnuih Jrai Yuan gôm djai laih. Ră anai ană ƀôn sang mơnuih Tây Nguyên ta lăm sa boh sang ta 10 boh sang ñu. Lăm sa čô mơnuih ană Jrai pơ Tây Nguyên ta lĕ. Sa čô mơnuih ñu 100 čô ñu kiăng kơ ta. Či ƀơi ih blah tơ ñu. Hơnai ƀu djơ̆ rŏh dŏ mơ̆ rơngiao ôh met wa. Rŏh anai dŏ anăm mơ̆ng plơi pla ta laih. Ayăt ta dŏ plơi pla ta laih. Ƀôl đaŏ ih lĕ ih đaŏ. Ăt hmâo Yuan mơ̆ mŭt tơm. Tăp năng bah Jrai ta, kŏ Jrai ta, lĕ mĭn Jrai ta. Samơ̆ Yuan hmâo čŭt prăk laih. Tơ ih sơgŏm. Ih nao đaŏ ñu đaŏ mơ̆n, ih ƀuh mơ̆. Anŭn đưm đă ră hlâo kơ hluh kơ ƀơi thŭn 2002, thŭn 2001. Kơnơ̆ng mơi rơma čô đôč črông sai prăk, sĭ prăp met kơ ur krao. Hiư̆m pă lĕ truh kơnuk kơna công an thâo mơ̆. Anai ta ƀuh ayăt tơdruă jing, ƀu djơ̆ ayăt mơkŏn ôh. Ta ƀu thâo kơ pô lĕ đaŏ tong ten mơ̆ ñu. Arăng kăm ƀơ̆ng huă, yua lĕ kăm ƀơ̆ng huă, ñu kăm ƀơ̆ng huă mơ̆. Samơ̆ truh pơčah bruă hiư̆m pă. Ta ƀu ka ƀu ngă ôh. Hlâo kơ kơna thâo yơh. Ih mơ̆ lăng kơ lĕ anŭn. Ayăt mơ̆ng pă mơ̆ anŭn. Jing ayăt dăng ta pô. Kơnơ̆ng rơma čô ih ƀu thâo kơ pô lĕ ôh. Pô lĕ čô pô dih lĕ, pô dih, pô dih đing, pô dih, pô dih đing, pô dih. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai hơdră anai hmâo phara ôh. Anŭn tơlơi kơčưm, tơlơi ruă ruê mơi kiăng kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo mưn ƀuh klă ta tui, tui tŭ djơ̆, anăm tui pơplĕ, tui pơplĕ. Hơnai lĕ Yuan ñu lợi dụng, ih lĕ đaŏ, ñu lĕ đaŏ mơ̆. Nhân quyền, nhân quyền, ai anăm ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆, ih lĕ tôn giáo, ñu tôn giáo mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Hơnai Yuan hơnai lu ñu lĕ, tui Nguyễn Công Chính ñu pơdah pơ anih, Washington DC ñu lĕ kâo pô phŭn tơlơi đaŏ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Kâo kiăng kriê wai lăng khăp kơ mơnuih mơ̆ng tơña Đêga mơ̆ pô khua Tây Nguyên. Kâo đại diện brơi. Ih ƀuh yơh. Nguyễn Công Chính anŭn tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆, phrâo năm 96 97 tơlơi đaŏ. Anŭn anh Nguyễn Công Chính ñu đaŏ mơ̆ năm 96 97 ñu đaŏ mơ̆. Mơ̆, ñu phrâo anai đôč. Anŭn anai ta ơ mơ̆. Ta pô phŭn pô lŏn ta ơ tơ ñu git gai ta mơ̆. Ta hŏk mơak ta nao yơh. Ô, ñu anai sĕp sĭt lah. Ñu anai djơ̆ kơ đĭ čar, ñu dŏ khăp kơ ta. Tơlơi anŭn anai ta nao mơ̆ tơlơi luh lĕ, tơlơi luh tơ ñu yơh lĕ. Kâo pô kâo dŏ tơ̆ng krah lan anai, abih bang bruă kâo tŭm kơ ƀuh, tŭm kơ thâo. Kâo thâo, met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ čar ñu ñu ƀuah, ñu hil kâo. Kâo pô ngă kâo mơ̆ ƀuah tơ ih lĕ tơ ih ôh, mơi ană plơi pla, mơi ƀu djơ̆ khua, sua khua hrăm ƀing tơ ih ôh. Mơi ƀuah, lĕ mơi hiăp, mơi lĕ, mơi kiăng ƀing ih, hmâo pran jua gum gôp, thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Ră anai ƀing ih lĕ hmâo, dŏ čar tač rơngiao hmâo tơlơi rơngai, ƀu djơ̆ ta ngă hlŭn sel đôč. Dŏ čar Mi, hlŭn Mi mơ̆n. Dŏ mơi dŏ pơ Thái ngă hlŭn Thái mơ̆n. Ta kah mơ̆n čar pô. Hơdơ̆ ta hmâo prăk, hơdơ̆ ta hmâo sang. Dŭng pham tam tam kŏn mơ̆ dŏ ñu tổng thống, tổng thống Mi, Donald Trump thâo khăp kơ ƀôn sang mơ̆ dŏ. Tổng thống Joe Biden ñu thâo khăp. Mơ̆ng gih kơdih ñu plih tổng thống kŏn, ƀu kiăng kơ tah mơnuih mŭt tơma čar ñu. Leh tơ kơ ñăp quốc tịch ñu ƀu kiăng kơ tah, hiư̆m pă ta mĭn. Mơnuih ƀơi glĕ lŏn čar anŭn hiư̆m pă, pă tơ nao. Ăt tơ ngă hlŭn mơ̆ gơ̆. Ih pă glĕ lŏn čar Việt Nam, ih thâo djă Việt Nam mơ̆ hă. Tui kâo dŏ pơ Thái anai đa, tloh blơi đang wang đa, mơ̆ dŏ yơh. Đa tloh blơi sơmao čŏp. Hiư̆m pă đa tơ glĕ ih thâo mơ̆ hă, ta djă glĕ tơ wai đa. Leh tơ ta glĕ ta thâo mơ̆ hă, ta băk kơ sum ao klông klang, sum ao mă bruă ta. Ƀu brơi ôh. Ta mơ̆ thâo djă glĕ. Yua tơ anŭn tơlơi anai kơ abih bang bruă ta brơi ta rơbat či jơlan thâo sa. Anih abih bang bruă tơlơi hơdip mơ̆ pă ta rai. Mă mơ̆ng ta thâo krăn tơlơi hơdip ta mơ̆ pă ta rai. Mơ̆ng anŭn yơh ta thâo gôp. Mơ̆ng anŭn ta thâo lŏ gŭ kơ met wa ayŏng adơi ta. Pô hlơi thâo nao gum gôp. Pô hlơi thâo mơthưr kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi ƀah hơdip kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anai ta ƀuh. Mơ̆ng anai hŏk mơak ayŏng adơi plơi pla khăp yơh mơ̆ng mơnit mông kơ mơi pơnung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai đĭ kơ anai kơ ană ƀôn sang ta. Hăng tơlơi grăp mơnit mông, grăp mơnit blĕ ƀing ih anăm rŭng răng. Leh kăn ƀuah leh kơ tơlơi hơdip bruă hơget ta ngă djơ̆. Bruă hơget ka ƀu djơ̆ ta pơkra. Abih bang ta anăm rơbat tơ sĕ rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm hăng ta rơnŭk anai lah. Ta tui ngă, ta tui ƀuah abih bang. Ƀu djơ̆ ôh ta kiăng nao mơ̆ng tơlơi rơbat blan đăp, pơhil pô, pơkă pô mŭt pô anai ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan pơdjai ayŏng pơdjai adơi. Leh ta mŭt Mi nao pơ Mi nao ƀơ̆ng hĭ prăk Mi pơdjai hĭ met pơdjai hĭ wa. Ih ƀuh yơh. Hă anai ta ƀuh yơh, tơ đưm đă rơhlâo kơ wai luăt. Pơdjai hĭ Viêm Thom kơ djai yơh. Ô, ƀu djơ̆ ôh ñu djai ruă tai lĕ kơ gơ̆, ih ƀuh yơh. Tiếp Thom kơ djai lĕ kơ djai Covid. Ih ƀuh yơh. Hă anai dŏng, hă anai lĕ dŏng, adơi ñu dŏng hĭ kơtang hloh dŏng, kơ dih arăng prai hĭ adơi dŏng hiư̆m pă. Abih kơ anŭn hlơi ta kơtang dŏng. Ta kơmpŭ kơ gơ̆ abih bang dŏng. Cộng sản ñu ƀu djơ̆ ñu nao pơhiăp nao prăk ih ôh pơdjai mơnuih ră anai arăng yom tài khoản sosial đôč. Ƀu kiăng ƀuh dŭng ta ơi hiăp dŏp đôč. Ih ƀuh yơh. Anŭn ƀu ih thâo răng. Tơlơi đaŏ ñu pơdjai dơ̆ng đaŏ mơ̆n. Sang jơnum ƀu djơ̆ tah sang jơnum kơmpŭ Ơi Adai, sang jơnum kơmpŭ kơ ană mơnuih dơ̆ng lĕ. Hiư̆m pă tơlơi mĭn. Yua anŭn, yua anai, hlâo abih mông laih, kâo pap ñe, hơmit mông kơ mơi đung đĭ, hlâo rŏ đuaĭ krăp mơnit mông. Anai ta pap anih, ta pap laih.